Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абоны студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абоны эфиры. Проблемӕты фылдӕр хай скъуыддзаггонд ӕрцыдысты бынаты. Президент йӕхимӕ райста цӕрджыты иу къорды. Радон структурӕ хыгъд радта йӕ куысты фӕдыл. Ивгъуыд азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл радзырдта генералон прокурор. Республикӕйы медиктӕн уагъд цӕуы аттестаци. Сӕ зонындзинӕдтӕ уал бӕрӕг цӕуынц столицӕйы медицинон объектты кусджытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг та йӕхимӕ райста республикӕйы ӕмбӕстӕгты иу къорды. Куыд банысан кодта, афтӕмӕй ахӕм химӕрайстытӕ уадздзысты ноджы арӕхдӕр. Цӕрджытӕ фылдӕр цы проблемӕтыл тыхстысты, уыдон фӕдыл у Чертхъуты Регинӕйы репортаж. Дӕс адӕймаджы фыст уыдысты президент Бибылты Анатолийы химӕрайстмӕ. Фарстытӕ сӕйраджыдӕр уыдысты цӕрӕн хӕдзӕртты, агъуыст раивыны, куыстӕй сифтонг кӕныны, медицинон ӕххуыс бакӕныны фӕдыл. Плиты Вячеслав у авд сывӕллоны фыд, цӕры Знауыры районы Хъорнисы хъӕуы. Паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ бахатыд йӕ хӕдзары агъуыст раивыны фӕдыл. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй ӕввахс рӕстӕджы скъуыддзаг ӕрцӕуа ацы фарст. Ахӕм фарсты фӕдыл бахатыд Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты ветераны чызг Беппиты Тамара дӕр. Йӕ проблемӕ дӕр скъуыддзаггонд ӕрцӕудзӕн. Знауыры районы цӕрӕг Гобозталанӕн ис йӕхи мӕргъты фермӕ. Президентмӕ бахатыд, цӕмӕй йын баххуыс кӕной йӕ продукци, ӕхсыр, фыдызгъӕл ӕмӕ рӕвдауӕнттӕ реализаци кӕнынӕн. На 270 рублей, правильно, мясо, он тебе платит 320. 50 рублей у тебя навар. Вот эти 50 рублей, которые ты навар делаешь выше твоих 270, мог бы сказать, ага, 50 рублей у 50 аик. Мӕ ушаикӕй с 50 копеек куы Уӕд расайдин ровно 4,50. 25 рублей баззайдзӕн мӕнӕн доход. Мӕ мӕ рӕвдӕттӕ дӕр ауӕйуджысты. Вот подход тебе, пожалуйста, нормального бизнесмена. Дзигойты Александр у Афганистаны хӕсты хайадисӕг. Йӕ цардӕмбал ӕмӕ сывӕллоны сты рынчынтӕ. У музыкӕйы ахуыргӕнӕг, фӕлӕ йын ис кадавар куыстмызд. Бибылты Анатоли бахӕс кодта, цӕмӕй йын ӕрвылмӕй дӕр президентон фондӕй фидой 10 000 сомы. Саразӕм афтӕ, ӕмӕ дын алы мӕй дӕр мӕхи фондӕй уӕлдайджынӕн 10 000. Да? Это, ну, помощь вот супруге и ребенку. Да? А там по работе еще посмотрим, что нужно сделать. Паддзахады сӕргълӕууӕг нырӕй фӕстӕмӕ адӕмы йӕхимӕ исдзӕн арӕхдӕр ӕмӕ сын уавӕрмӕ гӕсгӕ скъуыддзаг кӕндзӕн сӕ фарстытӕ ӕмӕ проблемӕтӕ. Четхоты Регинӕ, Остъаты Зауыр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Ивгъуыд азы бакӕнгӕ куыстӕн хыгъд сарӕзтой Генералон прокуратурӕйы къухдариуӕгад. Рауӕрӕхгонд рабадтмӕ ӕрбацыд паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий. Рабадты тыххӕй у Коцты Зӕринӕйы репортаж. Республикӕйы генералон прокурор Зӕгъиаты Уырызмӕг хыгъд радта 2 017 азы йӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Ӕрдзырдта, афӕдзы дӕргъы цас фыдракӕндтӕ ӕмӕ фӕткхалӕн цаутӕ ӕрцыд, уыдон фӕдыл. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы регистрацигонд ӕрцыд 244 фӕткхалӕн цауы. Зӕгъиаты Уырызмӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, дыууӕ цауӕй фӕфылдӕр сты ахӕм уголовон хъуыддӕгтӕ, куыд адӕймаджы амарын, кӕцытӕ раргом ӕрцыдысты 100%. Фӕкъаддӕр сты давын, тыхӕй исын ӕмӕ сайыны цаутӕ. Одним из важных видов деятельности прокуратуры остается осуществление организационных и практических мер по обеспечению раскрытия всестороннего, объективного и полного расследования тяжких и особо тяжких преступлений. В течение 2017 года в производстве следователей органов прокуратуры за отчетный период находилось вместе с остатком из прошлого, с 2016 года 291 уголовное дело. По сравнению с аналогичным периодом 208 уголовных дел было в 2016 году. Из них возбуждено и принято к производству в отчетном периоде 229 уголовных дел. Окончено в отчетном периоде 120 уголовных дел. По сравнению с аналогичным периодом 71 было окончено. Из оконченных в суд направлено 37 уголовных дел и прекращено 83 уголовных дела. Генералон прокуратурӕйы рауӕрӕхгонд коллегийы раныхасгӕнгӕйӕ президент Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы царды прокуратурӕйы органты архайдӕн ис ахсджиаг нысаниуӕг. Вас, как в сотрудниках прокуратуры, народ видит людей чести, Людей, к которым можно обратиться, людей, которые должны их защитить. В принципе, равно как и к другим структурам. И я уверен, что в вашей работе вы будете придерживаться как раз тех принципов, принципов справедливости, принципов законности, принципов порядочности и принципов защиты интересов государства, общества и гражданина. Президент ма банысан кодта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Генералон прокуратурӕты ӕмархайды ахсджиагдзинад, афтӕ ма Хуссар Ирыстоны территорийыл фыдракӕнд чи сарӕзта, уыдон хъуамӕ ӕфхӕрд ӕрцӕуой закъонмӕ гӕсгӕ, кӕмфӕнды куы уой, уӕддӕр. Приветствуется, конечно же, то взаимодействие, плотное взаимодействие, которое сегодня есть между Генеральной прокуратурой Республики Южная Осетия и Генеральной прокуратурой Российской Федерации, со Следственным комитетом Российской Федерации. Это очень важно. Почему? Потому что люди, совершившие преступления, они бегут куда? В Российскую Федерацию. В надежде сохраниться там как граждане Российской Федерации, в надежде на то, что их не выдадут Республике Южная Осетия. Но где бы они ни находились, человек, который совершил преступление на территории Республики Южная Осетия или на территории Российской Федерации, преступник, который находится на территории Южной Осетии, опять-таки необратимость наказания этих людей должна их преследовать. Они в любом случае должны быть наказаны, где бы они ни находились. Но что важно, уже есть реакция на тех преступников, в первую очередь, конечно же, экономическая сфера. Есть уже задержанные, это не может не радовать. Я уверен, что эти дела дойдут до логического конца. Очень большая надежда у руководства республики есть на природоохранную прокуратуру, которая создана с 1 января 2018 года. Почему? Потому что преступная вырубка леса, уничтожение флоры и фауны, уничтожение нашей природы надо уже пресекать. Фыдгӕнджытӕ хъуамӕ ӕмбарой, ӕфхӕрд кӕй баййафдзысты, уӕлдайдӕр та экономикӕ ӕмӕ уголовон кондады къабӕзты. Президент банысан кодта, ӕфхӕрд кӕй нӕ баййафынц, уый кӕй ӕркӕны фыдракӕндтӕ фӕфылдӕр кӕнынмӕ. Мы должны четко понимать, что когда людьми движет абсолютное чувство безнаказанности, тогда уровень преступлений увеличивается в разы. И именно необратимость наказания позволяет людям сдерживать себя от каких-то незаконных действий. Независимо от того, являются эти преступления экономической направленности, являются эти преступления уголовной направленности, но в любом случае необратимость наказания должна быть абсолютной. Особенно в сфере экономики и в сфере уголовного производства. К большому сожалению, у нас начинается, может быть, процесс, который в древности назвали тугисен. Нельзя ни в коем случае допускать, и те люди, которые могут сделать такие вещи, для них должно быть предусмотрено максимальное наказание. Максимальное наказание. Потому что самосуд – это, я считаю, несправедливый суд. А чтобы не было самосуда, опять-таки люди должны быть уверены в том, что человек, который совершил преступление, он будет наказан. Ӕмбырды кӕрон Бибылты Анатоли генералон прокуратурӕйы къорд кусӕджы схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Республикӕйы медицинон лӕггӕдтӕ фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн медицинон уагдӕтты кусджытӕн уагъд цӕуы аттестаци. Нырма уал бӕрӕггонд цӕуынц Цхинвалы рынчындӕтты кусджыты зонындзинӕдтӕ. Уый фӕстӕ та аттестаци цӕудзысты районты кусӕг медиктӕ. Ам алцыдӕр у куыд ӕцӕг фӕлварӕнты рӕстӕджы, афтӕ. Дуары цур ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, фӕлварӕн чи радта, уыдонмӕ. Сӕхи мидӕг фӕлхатт кӕнынц фӕлварӕнты фарстытыл дзуаппытӕ, зыны сыл, тыхсгӕ дӕр кӕй кӕнынц, уый. Хосгӕнӕн уагдӕтты дохтыртӕн ӕмӕ медперсоналӕн уагъд цӕуы аттестаци. Уый руаджы сбӕлвырд уыдзысты сӕ категоритӕ. Аттестацийы фыццаг этап уал уагъд ӕрцыд дохтыртӕн, ныр та фӕлварӕн дӕттынц медицинон хотӕ. Фӕлварӕн билеты ис 10 фарсты, ӕмӕ уыдонӕн дзуаппытӕ раттыны фӕстӕ къамисы уӕнгтӕ раттынц уӕлӕмхас фарстатӕ ӕмӕ практикон хӕслӕвӕрдтӕ дӕр, бӕрӕг кӕнынц, экстренон уавӕры сӕхи куыд дардзысты, уый. Делаем искусственное дыхание, рот в рот. Фӕлварӕны хайад исынц республикӕйы ӕппӕт сӕйраг медицинон специалисттӕ. Аттестаци уагъд цӕуы республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тотчиты Георгийы къухдариуӕгадӕй. Аттестаци уадзыны процессы аргъ кӕнынц зонындзинӕдты ӕмвӕзад, практикон арӕхстдзинад, профессионализмӕн. Министр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ нырӕй фӕстӕмӕ алкӕмӕ дӕр аттестаци уагъд цӕудзӕн ӕнӕмӕнгӕй. Непрерывное медицинское образование – это мировые тренды, поэтому я не говорю о том, что мы сразу же идем на одном уровне с теми требованиями, которые вообще в целом в высокоразвитых странах могут себе позволить, но это попытки к тому, чтобы подойти к решению этих вопросов со всей серьезностью. Это не банальный тест на оценку знания, это серьезная квалификационная работа, которая в том числе будет встречать определенный негатив со стороны как населения, так и медперсонала. Понятное дело, расписываться в собственной беспомощности, конечно же, никто не хочет. Но, к сожалению, это тот фактор, который необходимо учитывать. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тотчиты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз майы мӕйы уагъд ӕрцӕудзӕн иумиаг аттестаци. Медикты нымӕц бирӕ кӕй у, уымӕ гӕсгӕ уадзыны рӕстӕг адаргъ уыдзӕн. Реалии сегодняшнего дня требуют от нас, прежде всего, усиленного контроля от медицинских работников, повышения знаний и практических навыков. Это всего лишь, может быть, наверное, десятая часть от общего персонала лечебных учреждений. Аттестацийы хатдзӕгты фӕдыл бӕлвырд информаци ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад бавдисдзӕн фӕстӕдӕр. Республикӕйы районты медицинон кусджытыл дзургӕйӕ банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ уыдон дӕр аттестаци кӕй рацӕудзысты иннӕты ӕмрӕнхъ. Подумаем, как это сделать для того, чтобы минимально, по минимуму нарушить рабочие будни районных лечебных учреждений. Но это необходимый, опять-таки, элемент, поэтому ни районные лечебные учреждения, ни любое лечебное учреждение республики не будет обойдено нашим вниманием, в том числе и касаемо фельдшерско-акушерских пунктов. Кӕд категоритӕ, зонындзинӕдтӕ, практикон арӕхстдзинад къамисы раз бӕлвырд кӕнын ахсджиаг у, уӕддӕр профессионализмӕн аргъгӕнӕг сты адӕм, ӕмӕ мах сараздзыстӕм ӕппӕт дӕр, цӕмӕй республикӕйы медицинон лӕггӕдты ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр уа, банысан кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тотчиты Георги. Козаты Дзерассӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Уӕлвӕткон уавӕрты министрад ахуыссын кодта Ереды быдырты зынгсирвӕзт, уым ссыгъд хус кӕрдӕг. Зынгсирвӕзты территори уыд егъау, уыцы иу рӕстӕджы ссыгъд дыууӕ бынаты. Зынгхуыссынгӕнджыты оперативон архайды фӕрцы уый стыр зиан не рхаста. Радон цӕрӕн комплекс та арӕзт цӕуы Цхинвалы, йӕ арӕзтад бӕрӕг фӕхуыздӕр кӕндзӕн республикӕйы цӕрӕнуатон проблемӕ. Цал фатеры дзы уыдзӕн ӕмӕ арӕзтад кӕд фӕуыдзӕн, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. ЦАРЗ-ы микрорайоны раздӕры профессионалон-техникон ахуыргӕнӕндоны территорийыл арӕзт цӕуы бирӕфатерон цӕрӕн комплекс. Куыстытӕм ӕрывнӕлдтой ацӕугӕ азы ноябры мӕйы. Объект арӕзт цӕуы 2010-2011 азты Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Кусынц фидӕны муниципалон бӕстыхайӕн бындур ныккалыныл. Куыстытӕ ӕххӕст кӕны арӕзтадон фирмӕ СТМ «Юг». Здесь вот стояло четырехэтажное здание 131 училища, да, мы его демонтировали и на его месте выкопали котлован. И вот сейчас ведем работы по возведению пятиэтажного, пятиподъездного, 75-квартирного жилого дома. Проектмӕ гӕсгӕ дзы арӕзт ӕрцӕудзӕн дыууӕ фондзуӕладзыгон бӕстыхайы, кӕцыты уыдзӕн 51-хатӕнон ӕмӕ иу ахӕм та 2 ӕмӕ 3-хатӕнон фатертӕ. Арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц 33 адӕймаджы, сӕ фылдӕр сты бынӕттон цӕрджытӕ. Прораб Коцты Эдуарды ныхӕстӕм гӕсгӕ нырма фидаргонд ӕрцыд иу фондзуӕладзыгон бӕстыхайы нывӕзт. На месте вот двухэтажного цеха тоже будет еще планируется один дом. Сейчас ведутся работы по демонтажу вот этого двухэтажного строения. После этого Как утвердят проект этого дома, то уже будет начата работа по возведению этого здания. Стыр хъусдард здӕхт ӕрцӕудзӕн бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты кӕрты арӕзтадмӕ дӕр. Прораб Коцты Эдуард куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн 2011 азы ноябры мӕйы. Уый размӕ ацы районмӕ фӕндаг дӕр цалцӕггонд ӕрцыд капиталонӕй. Иумиагӕй сисгӕйӕ ацы арӕзтӕдтӕ ахъаз фӕуыдзысты микрорайоны райрӕзтӕн. Гобозты Агуындӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Къордгай азты ӕнӕркастӕй баззад Згъудеры уӕлмӕрд. Бирӕ ингӕнтӕм арӕх ничиуал ссӕуы, нал сӕ ӕфснайынц ӕмӕ сӕ риутыл сзад егъау бӕлӕстӕ. Иуӕй-иутӕ та сӕ афтӕ скъутӕр сты ӕмӕ сӕ фӕрсты абарӕнты дӕр нал ис. Ныр цалдӕр боны хӕрзарӕзтадон комбинаты кусджытӕ лыг кӕнынц бӕлӕсты. Горӕты администрацимӕ хаты фӕсивӕдон организацитӕ ӕмӕ цӕрджытӕм, цӕмӕй уыдон дӕр хайад райсой ацы ӕфснайӕн зиуы. Цхинвалы горӕты администрацийы хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ ныр фӕндзӕм бон ӕфснайынц Згъудеры уӕлмӕрд, ласынц дзы бронзӕ ӕрӕмбырдой, лыг кӕнынц бӕлӕстӕ ӕмӕ къутӕртӕ. Уӕлмӕрд афтӕ схъӕд ӕмӕ дзы ахизӕнтӕ дӕр нал ис, кусы дзы 15 адӕймаджы. 5 бонмӕ уырдыгӕй раластой 40 машинӕйӕ фылдӕр. Цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ уӕлмӕрды уыцы хай сыгъдӕг никуы уыд фӕстаг 30 азы дӕргъы. Сосӕ фӕндӕгтӕ ӕмӕ къахвӕндӕгтӕ бӕлӕстӕ ӕмӕ къутӕрты бын фесты. Цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады сӕргълӕууӕг ӕрсидт фӕсивӕдон ӕхсӕнадон организацитӕ, афтӕ ма цӕрджытӕм дӕр, цӕмӕй уӕлмӕрды ӕфснайӕн зиу ракӕной. Нӕ уӕлмӕрд ис тынг ӕвзӕр уавӕры мидӕг. Уыйбӕрц бӕлӕстӕ ӕмӕ уыйбӕрц къутӕр, уыдон иу азмӕ не рзадис, иу азмӕ не рмӕ сыл дӕсгай, фынддӕсгай ӕмӕ ссӕдзгай азтӕ сӕ уыдон сты не фснайд, нӕ уӕлмӕрдтӕ. Махӕн нӕ хӕс у мӕ сӕ ӕфснайӕм, мӕ сӕ бакӕнӕм, куыд ӕмбӕлы уыцы уавӕрмӕ. Мӕнӕ нӕхи тыхтӕй нӕ бон нӕу цӕмӕй баххуыс, цӕмӕй фӕтых уӕм уыйас стыр объемӕн куыстӕнмӕ. Нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕм баххуыс кӕной молодежный организацитӕ, студенттӕ, кӕмӕндӕриддӕр йӕ бон у. Ӕмбӕлон ногмӕ ӕркӕндзысты уӕлмӕрды фӕндаг дӕр, кӕд ӕй ӕрвылаз дӕр арӕзт кӕнынц, уӕддӕр ис мӕгуырау уавӕры. Къӕвдатӕ фӕласынц, цы хурыл ныккалынц, уый, ӕмӕ та йыл ацӕуӕнтӕ нал вӕййы. Ӕфснайнаг у, коммуналон службӕтӕ алы аз дӕр уӕлмӕрды цы хай бафснайынц, уый дӕр. Уыцы ран уавӕр хуыздӕр у, асыгъдӕг кӕнынӕй хъӕуы брон ӕмӕ чысыл къутӕртӕй. Фӕлӕ ацы куыстытыл дӕр ацӕудзӕн бирӕ рӕстӕг. Ацӕугӕ азы фӕсивӕдон организацитӕ сӕхӕдӕг раразмӕ кодтой хъӕппӕрис уӕлмӕрд бафснайыны фӕдыл. Уӕд дыууын ӕвзонг адӕймаджы сӕ бон куыд уыд, афтӕ баххуыс кодтой коммуналон службӕтӕн. Горӕты администрацийы ныфс ис, ацы хатт дӕр та фӕстӕ кӕй нӕ фӕлӕудзысты ӕмӕ та сӕ ӕххуысы къухӕй фӕдаргъ кӕндзысты, цӕмӕй куадзӕны бӕрӕгбонмӕ уӕлмӕрд сыгъдӕггонд ӕрцӕуа. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ у спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Раджы Дзӕуджыхъӕуы ӕвзӕнгты хсӕн уагъд цыд Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионат боксӕй. Уым ӕвзист призер ссис Мӕргъиты Игорь. Уый архайдта 65 килограммы вӕзы категорийы. Спортсмены бацӕттӕ кодтой Сланты Владимир ӕмӕ Витали. Мӕ весыл уыдысты 40-ӕй. Фыццаг хъылы мӕм ӕрхауди боксер Черкесскӕй. Мӕ уый рамбылдтон, кӕсы рамбылдта, уыцы боксер рамбылдта первенство Черкесского 18 года. Стӕй финалы хъуамӕ бокс уыдтой, мӕм перевес уыди 200 грамм, мӕ нал богътой. Мӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын Сланов Виталий Константиновичмӕ, Сланов Владимир Константиновичӕй, кӕй мӕм босӕттӕ кодтой. Мӕ тынг райгондӕй баззадыстӕм. Дзӕуджыхъӕумӕ уагъд цыд ӕвзӕнгты хсӕн Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионат уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ерысты Хуссар Ирыстонаг богалтӕ рамбылдтой 4 майданы. 48 килограмм вӕзы категорийы фӕуӕлахиз Джиоты Аслан, 35 килограммы та фыццаг бынат бацахста Плиты Вадим. Ацы уӕзы дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттыл та ацыдысты Шавердаты Рауль ӕмӕ Къелиты Азӕмӕт. Спортсментӕ бацӕттӕ кодтой Тедеты Мурат, Коцты Тамерлан, Битеты Гурам, Шавердаты Руслан ӕмӕ Бестауты Мурат. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 0, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Дзауы районы ивгӕ сӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ сӕст бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ сӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 1, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 7 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 2 градусы уазал, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.